lo kwakwekhwayo kaloku yini close up sithandwa sam close up savenke close up Molo ni. Udlani nekuseni udlisana ekuseni xa uvuka Complex makhulu. Yima ke sithandwa sam umakho usebenzaphi Ekhotha makhulu. Le moto ayithengileyo esizithe zimbini alo moto sesithengile. Makhulu. Yo. indlu ke ngoku le yakhiwa ngubani indlu yakho Tata makhulu. usebenza phi utatakho mntaka usebenza phi utatakho Uyiloya makhulu. yo yona banemali babantu Ima ke jendimile imiswa intoni ke uyabona ayidixomela ndiyabona bathele imali lo kwenzekeni fa ubevo bathi imiswe intoni Andazi makhulu. nathi yasiqeda lo mntwana ayike yaxaka wena yaxaka utheni baba Ndibona ifurniture ibingena pha kweli thengwe ngba. Mama notata makhulu. hayibo wade wasebenza umalumakho lo wayeseyunivesithi wade wasebenza Makhulu. usebenza Traffic makhulu. yo abasithethe imali kulapha banemali sisi hayi wena ufunda phi ke sithando sam private school yo Hayi sisibadlala nje ngathi abayigqibi ngabomi yantu badidisa nje umtyholi. bathithisa xa sithi ngecaba sithi abatyholi Hayi ceba sithi ceba bathi siyathakatha. hayi wena